Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi setelah beberapa bulan tidak upload konten lagi, dan surat Al-Kahfinya gantung ya, hanya sampai part 4 saja. Saya kira sudah syuting sampai part 5, ternyata belum, dan hari ini insya Allah akan saya selesaikan 2 part sekaligus. Dan bagi yang masih mengikuti channel ini, saya ucapkan terima kasih. Dan juga memang channel yang mungkin sederhana sekali, seperti biasa, tidak ada perencanaan, maksudnya tidak ada skrip, tidak ada editing, masih tidak ada editing. Dan kemudian ini juga lokasinya baru di dalam rumah karena di luar cukup berisik. Dan juga ini juga saya pakai aksesoris baru, yaitu kacamata, untuk membantu baca saya karena penglihatan sudah agak berkurang ya. Faktor UY, nah gitu ya. Oke, mari kita selesaikan part 5 dan part 6 dari surat Al-Kahfi. Kenapa dibuat part-part seperti itu? Jadi awal saya buat seperti ini, saya buat per halaman. Jadi kalau kita merujuk dari mushaf ya, itu dari halaman 293, itu saya anggap part 1 ya, tidak 2 halaman penuh ya, sekitar 1,5. Kemudian part 2 halaman 2 ya, halaman 2 dan 3. Kemudian halaman, maksudnya lembar kedua. Kemudian part 3 lembar ketiga, part 4 lembar keempat, dan insya Allah hari ini part 5 dan 6, seperti itu. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita selesaikan surat Al-Kahfi, dan semoga kita semua selalu diberikan hidayah, diberikan petunjuk, diberikan kemudahan untuk beribadah, untuk menambah amal soleh kita, khususnya saya sendiri dan juga teman-teman yang masih mengikuti channel saya dan juga menonton konten-konten dari saya. Oke, mari kita mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad lakina min safarina hadza nasaba. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها
قال أخربتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن نعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أخذنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قدرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. BTW, saya menggunakan mushaf dari Cordoba ya, namanya Multazam. Alhamdulillah telah selesai pembacaan surat Al-Kahfi yang terdiri dari 5 part ya, 5 bagian atau 5 video. Yang terakhir berisikan 2 part atau 2 lembar terakhir dari surat Al-Kahfi. Dan ya seperti ini kondisinya, bahwasanya kita semua juga masih manusia biasa. Kadang kita berencana, tapi karena contohnya saya sendiri kalah dengan rasa malasnya, kalah dengan suka menunda-nunda, akhirnya tertunda sampai
3 atau 4 bulan dari terakhir saya posting di channel ini. Maka dari itu yuk kita saling bersemangat, saling mendukung, saling mendoakan, khususnya yang muslim. Bagi yang non muslim silahkan. Intinya kita semua berproduktif, kita lakukan hal-hal yang positif. Mungkin hasilnya tidak bisa langsung kita nikmati, tapi insya Allah apapun yang kita lakukan, asalkan dengan niat baik, cara baik, kemudian kegiatan yang kita lakukan baik, nantinya akan menghasilkan sesuatu yang baik. Itu yang diharapkan. Baik, supaya tidak terlalu lama, dan ini video setelah beberapa bulan terakhir ini saya cukupi sekian. Insya Allah setelah ini nanti saya akan masuk ke bidang teknologi, ya, sesuai dengan profesi saya sebagai seorang guru mapel informatika. Nanti saya coba akan membuat konten-konten yang berbau teknologi. Apa teknologinya nanti saya nggak bisa janji, saya nggak bisa ngomong dulu. Mungkin ada yang nonton, ada teman-teman yang mau usul saran saya harus bikin apa, silahkan langsung tulis di kolom komentar gitu ya. Jadi nanti kontennya saya buat benar-benar sesuai dengan permasalahan yang ada dan membawa dampak yang positif ya, yang sesuai. Oke, terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.